Ja, pa 3 July 2026 Cliff Chinyama tinakhala chete ukuti kusatira zakafukufuku wa ndege ane timafunisisa tizabwere pano tizazukute kafukufuku amene akazatha chifukwa timadziwa kuti kulankhula kutha kukhala njira ina yosongoneza kafukufuku amene koma tazikakamiza kuti tilankhule. Tazikakamiza chifukwa chani? Zulo ndinamva komiti inaitana Brigadier Kwali. Mkulu ameneyi amayankha zija zooneka kuti zoopseza. So ena ndikumalankhula kumanena kuti aya ameneyo ndiye asilikali. No. Msilikali ni munthu mmodzi amene ali wa discipline kwambiri. Ni munthu amene amaphunzitsidwa bwino za malamulo. Ngati pali munthu amene amapereka ulemu pa dziko linolo lapasi kwambiri ndiye msilikali. So munthu akakhala wamwano kapena wamakani kapena ofuna kuphimba chinthu china chake kuti chisadziwike ngati mmene amachitira Brigadier Kwali, tisayikepo maonena kuti amene ndiye msilikali. Iye uchayo chilipo chomwe akutani kodi akuopseza. Andikunena chichiso mopanda mantha. Chifukwa kwapita asilikali enacho kumene kuchako amene amayankha mwaulemu. Pamene asanamvese asanayankhe amafunso kuti anthu abwereze mwaulemu. So iye Brigadier Kwali chikumuchitisa kuyankha mwamakani kapena moopseza ndi chani? So anthu tikamanena kuti hayi amene ndiye msilikali chani, hayi munthuyo ali ndi zifukwa zake zomwe akuyankhira mwamakani. Koma chomwe tikuziwa ifeyo, ndegeja inali ya chisilikali andi asilikali akuyenera kufusidwa ndithu. Amene ndithu ali amaona za department yokhuzana ndi za ndege kumene kuchako akuyenera kufusidwa ndithu. Akuluakulu ena akuyenera kufusidwa ndithu. So kuti azibwera muzina lina kuti ndi asilikali ndikumayankha moopseza kapena mofuna kuwatseka anthu ena pakamwa kuti asalankhule, ndi ena afetu muli pangadi china chilichonse chomwe inu mmachitani kuti mmachiziwa. Koma chilungamo sitingalephere kutani kuti kunena. Akamanena kuti ena akumanena kuti ayi wakuti andi amene anapha wakuti. Inu Lazarus Chakwera ndi amene dzina lake limakhala mkamwakamwa kuchokera pa nthawi yomwe ngozi ija inatani kuti inachitika. Sanabwere ndikuopseza. Paka na lero anthu amamutchula Lazarus Chakwera kuti akhuzidwa ndi ngozi imene amene anapha anthu aja kuchikangawa. Koma sanabwere kuopseza. Iye Kwali ndi ndani? Palibe munthu amene ali pamwamba pa malamulo. Palibe munthu amene ali pamwamba pa malamulo. Izi ndifuna ndinene ndisanayiwale. Zomanena kuti tikangosankha president ndiye kumati amene ndiye commander in chief. Ndizizi tizingokhala
ndi mchitidwe wina wacho osadziwika bwinobwino chifukwa timantenga civilian oti iye wangowina chani kodi wangowina ma election ndi president wa dziko kupaka mpasa kukhala commander in chief. Zina mwa izo ndi zimene zimatani kodi zimasongonezedwa kagwiridwe ntchito ka ndani kodi ka asilikali. Chifukwa tikamana ndi silikali ndi amene timadziwa kuti amapita ndithu ku training ya usilikali ndi kumakapanga za chani kodi za usilikalizo. Mudziko lomwe limalamulidwa ndi anthu andale wandale amangowina ma election ndi kukhala president then timapezeka kumanena kuti amene ndiye commander in chief. Akuluakulu ife yachilima ndi anthu ena aja ikufufuzidwa chifukwa chonena kuti anthu amaganizira kuti anthu ena anayikapo chani kodi anayikapo dzanja. Ndiye zosadabwisa kumamva kuti awa ndi amene anapanga zakuti awa ndi amene anazapanga zakuti. Iye kuwaliyo popita pamene kwa brigadier kuwaliyo amapita kukata anachita kuita nitu kusaza kuti anthu ziko munomo amakayikira za imfa idiyo kodi za imfa imeneji za ngozi imeneji. Ndiye mukuona ngati kuti munthu angakakayikire za ngozi ya ndege wopanda mayina amene akuganizidwa kuti anatengapo gawo pa ngozi limene. Ndiye sipakanakhalanso kafukufuku wina lesi ngakhalepo Lazarus Chakwera nakhazikitsa kafukufuku fwa nawonso anali wodabwa ndi ngozi imeneji amakayikira. Ndiye mawu opseza kuti anthu ena aje achite mantha. Anthu ambiri akhala akunenedwa mu ngozi imeneji. Moses Kunkuya amene unasunga black box koma mkatikati mwa kafukufuku wina aliyense akumansatira kafukufuku. Timadziwa kunena kuti pokutha pa kafukufuku amene ali pambalambanda chona chake cheni anthu mwazina mwayezo atha kuziziwa. Ndiye tisakale panopa kumanena kuti anthu ena aja akamafusidwa ayifanira kuti iye ndi msilikali ndi kumaopseza kubisalira zina la usilikali chifukwa chakuti unabadwa ndi mwano ochokera kwanu kapena ndiwe munthu wa upandu kuchokera kwanu ndi kumabisalira zina la chani kodi la usilikali. Silikali ni munthu wa discipline. Silikali amateteza anthu acho osati kuopseza anthu. Jesa anangopita mwe choti akayankhe mafunso osati kumaonesa nkhope yofuna kuanani kodi kwaopseza anthu. Kuopseza anthu amene akufunsa mafunso komanso kuopseza anthu ena amene ali ndi maganizo awo. Wina aliyense ziko munamakhala ndi maganizo ache pa ngozi imene chayo. Andi simungamulese munthu kuganiza. Pamafuna kulankhula zimenezo kuti iyayi ngozi imeneja ndege yomwe inapanga ngozija ndi asilikali. Asilikali akuyenera kukafusidwa mafunso ndithu amene akuonedwa kuti awawa atha kutipasa chithunzithunzi cha ngozi imeneji. Akuyenera mapita mmenejo makayankha mafunso ndithu. So ife timangolankhula kakakhala Mr. Kadi also amene akuopsezedwa kuti ndi akuwali kuti khala ndi amadrag tinakhazulaso pompano. Ife sitimayang'ananso kuti uyu ndi ndani kaya ndani koma chilungamo chiyende ngati chani kuti chiyende ngati madzi. Silikali ni munthu wa discipline. Ena aja kuyankhula mwachipongwe aja ni mwano wakwawo komanso ndi anthu aziwembu kuchokera kwawo osati anamizire usilikali. Cliff Chinyama.